Skipa il y a vraiment très crazen sevenadurel brezounek carré egin et carrez mui keren skoldiwan carrez hag passé au sved que je me radiwan no goulenet ben kinigo c'est une immense changette ben armand perakpaz carrez azo même sera tom de zar brezounek tom deus ar sevenadur hag a zo e kreiz ar vro pugur lycée Diwan an ikenta red ve fe mem stra tos tamik de zanol ar pam département de Breizh setu mo changet perak pas setu mos prederiet a just da c'houlse e oa ama o sevel an hospital oa o sevel savadur neve evit ar regoz. Setu o raktrez ebet gada kuzultiker ama evit ar savadurioù ave fe chomet goulo didud ave fe bet squatet bu an awalach torret da me war-me me a kuzultiker doa menos ebet an iket ar kuzultiker meus bet ar menos eo keren diwan hag me vos ron egin quoi. Setu moz changet, ils ont zo déjà bunta var kuzultiker. O penkenta ar mer, non, moz ne tradaginik. Moz war eder sur or. Oa ket kendreret tre ben a fin ar mer a penkenta? Ar mer a penkenta, no ket menos you, no ket rak tresou, oa ket enep, mais... Setu moz lavaret eo, mais petra poz change ober amañ gant savadurioù koz ket rampuil. Non, nous on ket, c'est zo spend an hospital oa ket da tiker karez. Setu, vas a red perak vefen ket kiniget. Hag penkenta noa ket bet re dedegnet penkenta, mais goude an mer da velet an di oa eilver var an ekonomiez. Pur vidam ekonomiez sevenadur, ve fe mad la kabuez amañ e kreiz Breizh forspenaos hag ouzpen evidam ve fe ar raktrez an arrouez gwelet ti ar regoz dont da vezañ ti ar yaouan e kreiz Breizh. Da pal ma olaret e kreiz Breizh amañ just a raoug an er koz kreiz Breizh o kosad o den beken ben nebeut vo nemet tud var o leve hag setu tout. Hag moz yel ken labouret gant an er koz ar poent-se goudet de chikouret izom vefe mem stra ober ar chinig da Diwan Breizh pur ket tout lavaret eus an dramenag da ginig, mais izom zo kaout skeudennoù vid diskouez setu moz en mlaket ober ar film aze. Hag a zo ar film gret mat da lavaret ar budget zo belaket vid ar... ar budget zo belaket gant an tiker da poent-se a zo gret mat pugur unan a vicher setu eo bet kiniget da Diwan Breizh aze da mare an dibabou quoi. Gant ar pez peus gwelet, echange deomp, e kavoc'h a lec'h a zo plijus evit bevañ, vel evit studial, evit leseidi. A gouzout a reoc'h ie kareiz a zo un dibab dedegnus a pouezus evit an amzer da zon. Peguir eo tost eus peblec'h. Kal stalioù a zibab kareiz, en devezirio, blammour galon estre mont na don da bet korn eus ar vro memes devez. Vel ma lavar gazeten nevez savet e kreiz Breizh, kareiz ne kepel eus lec'h ebet. Ya, digas ar buez hag a startigen pur tud yewang hag gwireo par a glevan anno da skoer skol sonerez an dud lavar ya a zo tud yewang hag a deus startigen hag ar traoù hag ar speret digor se zo kalz mi a c'hoazit an tu ma peus ron ekonomikel eo an tamik ar startigen eus quoi. Hag evidam ni ouzpen eo gwir ner lakaat tud da naout amañ kreiz Breizh a do bet plijadur hag do bevet traoù amañ an devez Namzer da zon, ma deus ron krouiñ an trameg an dramenag perak pas ye e kreiz Breizh, pur an avezon bremañ. Neuze erio d'un dilenad eurus?
Ben, laouen da velet me mestra ar pez a vechous be berg, be poan, vel ma kamzen gant me reini a ze, Gérald Lambert a Tudal, ben, servichet neus an dramenak.